Oh, mulai betul. Lah, sponsor. Kan ya, Lok, ya. Ada kamera nang cekak terus. Jadi bakun coba bilang. Lamar ngolok, Bang, kan? Are. Bang jawab, tolong jawab, telok. Oi. Wis. Tek. Kok kayak nggak kamera di mulut, non? Bang, berdiri ndak kamera lah. Bang, mana lah? Siapa sudah? Dua. Telok. Jalan. Terus. Udah, Madin. Nas panas saya. Hah? Tello. Tong, dua, lo. Toro' la, jhâ' tos stop toro', Les. Iya. Iki ghâbây anu. Mai bang, enggak, mun ta' ollè, ya. Lirikan matamu menarik hati. Dâremman. Arapa jhâring ta' kaè dia, aranya, Mas. Ollè sè jhâring. Loncat, loncat karè. Ya, boleh. Kita apa namanya, ta' ollè? Ayo, ayo, jalan. Ayo, siap. Logo. Mak, terkenal kok, kok. Iya, anyar-anyar. Kok ta' tao? Gellâ' mellèr kok, ya. Panas, kok. Kan gellâ'. Tong, dua. Halo, Di. Bâdâ dimma? Ya, jauh ta' nyampe. Tong, dua. Engko' enjâ' ngallè marèn. Tepo ko'. Rina ko'. Yo, siap. Tong, dua, tello'. Tong, dua, tello', jhâjhân no'-mano'an. Action. Ya. Dia. Ini apa, Bel? Notifikasi. Aji, Bang, suruh rekam nih, suruh baca lagu. Beri, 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 beri. Ya, jalan, ya. Mumpung keturunan Sunan, dah. Ki Sunan Dar, kan, ya. Ya, gellâ'. Nyaman, bro. Dapet ki urusan Dar, bro. Wes. Lanjut, lanjut, lanjut. Nyaman Sunan Dar, bro. Dapet ki urusan semeton. Lah, boleh, nih. Iya. Lah, boleh, jaga aja. Toro' la, pakun rekam jâ, dah. Kennèng potong nih, dah. Bu, bocor ya, kita rekam. Oh, waduh. Sing gellâ' berarti. Iya. Ini gampang lah, dikit. Enjâ' cè' kèdhing gellâ' neng kengko'. Ah, neng kengko', neng ambi kengko' gellâ'. Ada gellâ' lantok ya. Nah, asal, marèna maèn bal lagi, karè saparo gitu, Ton. Ya, pokokna sè ngampa', dah. Asal ngatello'. Dia banget. Kan. Neng nyaot, neng nyaot. Bilâ neng, neng. Bân kan adhân-adhân ghâllu, Jan. Ma' adhân-adhân dâ' iyâ. Ba, iyâ kan tanya, dia ma' bân, Mon. Iyâ. Aja, wong semeton. Adhân-adhân dâ' iyâ, dia ma' dinah neng kiri. Enjâ' mon bisa pecengang ghâllu. Buka. Apa? Ya, ada. Terus, terus, sekali. Ya, adâ' dâmma neng-neng ra, sè ro'-noro' dâ' iyâ. Oh, iyâ. Bâ' mara terros la. Kok tassa nyambung mulai? Hah? Nyambung marèna, Jat, ya. Nyambung marèna, Jat, ya. Nyambung marèna, Jat, ya. Mara, mara, mara nyambung. Iyâ, mayu la nang-tennang, wah. Mayu la nang-tennang, pokok rapi sesakit lagu, iyâ. Satu, dua, lok. Lok. Lagi ini jeruk norok. Ada kopi tadi. Oh, iya. Bukan padang. Boy. Allah, apa di, boy? Kok nggak ngosok kok iso, loh? Banjong tengah, Jong. Tara apa, Jo, mun Daus? Tara apa, Jo? Nah. Wis lah. Kok di sini, nah? Long, dua, wis. Anjing kan fokus, fokus Faiz kan? Ya, satu, dua. Anu, malam-malam kena. Boleh, boleh, nah, malam-malam. Panas. Anu, adegan apa? Itu nantos nak, Cong. Enom sambil kok kenang kok, Ki. Enom lah, Cong. Enom. Enom sampai mampus. Ban, oh, itu nantos nak lu, kok kenang. Sini nyambi bener. Enggak nyore. Oh iya, pèssè, pèssè. Nyore aja. Bo, pèssè unggul. Cè, takut itu mah. Ini udah mungkin, Bo. Lah, turun lah. Iya, no boleh lagi. Mana aja, brother? Iya. Alah, kok ya. Di luar berarti, di luar. Langsung aja, aja nak adegan anu, Ben. Adegan apa? Demen lah. Ya. Ya, siap, ayo, baca dulu. Tong, dua, tello'. Ya, Cong, malam-malam nih, Cong. Tak wit gelo, Cong. Ban, ban ayo, Dan. Tau, Jun, toh. Anu? Ya, Cong, arè baca dâ' iyâ, bilâ sampai toju', sampai ngoca'. Ya, Cong, arè baca dâ' iyâ. Boh, demen lah. Iya. Oh. Ban sè ngoca' arè baca, berarti. Iya, ban sè ngoca' arè baca dâ' iyâ sampai toju', ban. Langsung. Woi. Tong, dua, tello'. Ya, Cong, arè baca arè, Cong. Jâgâ, bân jâgâ. Masjid. Masjid kok langsung dâteng, Mas. Lekas, ya. Buta! Turun ke Iqbal. Ya, langsung jâgâ, tong, dua, tello'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Madrasah. Ban, ban, ban. Kemarin dulu, Nom. Kok masang sandal masjid? Adegan masjid. Engko' boleh gimana? Hah? Enjâ' ngetek lu desa, Ban. Kok masjid? Ya, ya. Yo, Nom. Iya. Nom. Oh, iya, masjid. Kan iya, setengah ngepok. Iya. Apa dia, masjid? Tuh. Mampian, Kek. Wah, palsu dia ada, Mas, berarti. Ya. Berarti palsu, wes, benar. Ya, ya. Tong, dua, tello'. Mampian, Kek. Sapa? Kain aja. Oh, palsu ro berarti, ro. Oh. Oh, lah. Engko', Nom. Bu pendena nih dia. Hah? Bukan begitu. Pendena deh, kenning kabeli petes kok ceker. Leha, Nom. Lin, anu, lin, anu. Stop, stop lah. Oke, sip. Lari ya, leganas. Sip. Ya, jangan ditajuk dulu. Kemarin. Yuk, langsung siap. Allahu, Allahu, Allah. Apa boleh, Jong? Ya.